Иаартуп араса сезон. Анхаҩы изы ари аамҭа аџьабаа зцу акоуп. Есышықәса Тҟәарчал араион иахьаҵанакуа ақыҭақәа рҟны араса сезон азы аӷьычрақәа ҟамларазы аҭыԥантәи ауааԥсыреи амилициа аусзуҩцәеи ақыҭақәа рҟны ахылаԥшрақәа мҩаԥыргон. Урҭ аусурақәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшуан. Сынтәагьы ауааԥсыра ас еиԥш иҟоу ацхыраара рҭаххозар, амилициа аусзуҩцәа аҷаԥшьарақәа рымҩаԥгара хацдыркуеит. Уи атәы иҳәеит аҩныҵҟатәи аусқәа Тҟәарчалтәи араионтә ҟәша аиҳабы Вадим Ҟәынџьиа. Сынтәагьы ас еиԥш иҟоу аус нап аркызар, анхаҩы изы ицхыраагӡоуп ҳәа азгәарҭеит ақыҭақәа рхадацәа. Анаҩс азҿлымҳара аман афымцалашаразы ашәахтә аизгара азҵаара. Қыҭақәак рҟны алҵшәа бзиақәа ыҟоуп. Иҟоуп иара убас аҳәара ҟазҵаз сентиабр мзанӡа аамҭа рырҭарц, ирықәу ашәахтә ашәаразы. Тҟәарчал араион анапхгаҩы ақыҭақәа рхадацәа рахь аҳәара ҟалҵеит, ауааԥсыра ирырҭо анхаразы азин шәҟәқәа ахылаԥшра азырулартә. Аилатәара аихшьаала ҟаҵо араион ахада иазгәалҭеит. Изаамҭанытәиу аилатәара алкаақәа ҟаҵо, адҵа рыҭоуп ақыҭақәа рхадацәа, иара убас Тҟәарчалтәи аҩныҵҟатәи аҟәша аиҳабы еиҿкаазарц ақыҭақәа зегьы рҿы ахылаԥшратә гәыԥқәа. Ари есышықәса иҟаҳҵон, абри араса аизгара аамҭа анааиуа, анхацәа ауадаҩрақәа рмоурц азыҳәан, дара рынхарҭа ҭыԥқәа рыхьчоит амилициа аусуцәа алархәны. Иара убасгьы ақыҭа ахадацәа ирыдҵоуп иҵегь ахылаԥшра азырурц афымцалашара азыҳәан ашәахтәқәа реизгара. Иааидкылан иаҳхысыз амзақәа рзы Тҟәарчал араион иахьаҵанакуа Ҳҵарча ақыҭан километрак Аԥсны мҩафонд ацхыраарала ахаҳә ықәыԥсан. Амҩақәа ртәы иазааҭгыло араион анапхгара иазгәарҭеит, аԥхьаҟа ргәы ишҭоу аинвестициатә план аҳәаақәа ирҭагӡаны Агәыбедиа ақыҭан амҩа аиҭашьақәыргылара. Асмаҭ Шьакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.